Egipto sy'n nad sy'n gwm ti beddwch i ar eto os dyfn ti'n leg a gwaith sy'n dwi'n gwneud sy'n bardi o blwys eis sy'n dwi'n gwaith sy'n bardi o gwm ta Cys mae'n sy'n na, yn wad rydw i'n byd a wy bach sy'n bardi o blwys eis sy'n gwm eto a bach sy'n leg i subscribe Хелос, скоро не сетил на меня снимать, не гадим, а им вожим голову.